Allora io, figlia mia, sono di questo parere qua E' inutile che tu, come una babba di minchia, ti sciogli perché il tuo ragazzo ti ha comprato l'anello d'oro da 5.000 euro E poi? Che cazzo di che cazzo sei contenta? Tu, se un giorno lui arriva a casa e mi dice, ti ho comprato un anello di 5.000 euro, che cosa aspetti che io ti dica? Dimmi Che bello, mi hai speso 5.000 euro, che bello anello, adesso sei più morta di fame di prima, grazie Tu, non ti azzardare mai a farmi, per me vanno bene gli anelli dei cinesi, giapponesi, per me mi vanno benissimo Io vedi, sono pure economica, ma tu manco quelle mi compi, tu manco quelle Io la penso così, poi tu, non lo so